Msye, madanm, manmzel, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Dimans le 30 Novanm 2025. Annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, en gran nonm dimoun in desann dan lavil Victoria pour premye aktivite lafet Nwel. En group zofisye resours imen i zwenn ansanm pour batir en lafors travay dan domenn touristik ki annan bokou konpetans e kapab reste for kont okenn kondisyon. Labank Absa in ranforsi son langazman pour konbat vol kont son kliyan atraver nouvo seans ledikasyon lo sa size. Touzour dan bilten, dezyenm edisyon Pragata, Regatta Praslin, in en reisit malgre gro divan ek lapli yer swar ek bomaten. E parey nou'n vwar dan gran tit, in annan lansman aktivite Nwel la aswar dan lavil Victoria e nou pou pas lo sa reportaz en pe pli tar dan bilten. En group zofisye resours imen i zwenn dan en forum pour diskit bann defi, loportinite e prosen pa pour lafors travayer dan sekter tourizm. Sa forum ti fer resaman kot lotel Club Med. Travayer ki napa konpetans teknik, fason pour retenir travayer lokal, redwir kantite travayer etranze, latitid bann manager anver travayer, lafors travayer ki plis travayer madanm ki zonm, i parmi bann defi ki annan dan sekter tourizm. Sa bann defi ti'n ganny mansyonnen dan en diskisyon avek reprezantan Departman Tourizm li menm, Ledikasyon, Lanplwa e Lasosyasyon Tourizm ek Lospitalite, SHTA. Zisteman, en group zofisye resours imen in zwenn dan en forum pour diskit bann defi e loportinite pour lafors travayer dan sekter tourizm. Pour nou bann travayer, pour zot motive reste dan nou industry, akoz en bann i vwar li en pe difisil, akoz nou annan bann long hours, nou travay weekends, kan zot zanmi pe fer fize lo lans en Dimans ou en konze piblik, zot bezwen travay. Me sa i enn bann pli gran problenm mon krwar nou gannyen. Annan defwa osi nou war ki bann promotions i pa arive otan ki i devre dan nou lendistri. Me sa annan defwa i baze lo latitid sa personn, sa dimoun la. Akoz si ou napa the right attitude, i difisil pour ou kapab servi en kliyan. E fodre nou realize nou la pour servi bann kliyan toulezour. Anfet, sa bann defi pa nouvo dan sekter tourizm, in egziste pour plizyer lannen deza. Ler nou'n fer nou human resource strategy, ler nou ti pe fer nou bann situational analysis, gap analysis, nou'n war pour dir i annan serten challenge dan lendistri. E si nou anvi en pli bon lendistri tourism, nou anvi ki nou bann staff, nou bann talan dan lendistri i reste pli lontan dan lendistri, i enjoy zot parkour dan lendistri, nou bezwen kree sa lanvironnman. Nou bezwen rode osi tou ki mannyer nou fer nou bann zenn pli enterese dan lendistri. Dapre Sekreter Prensipal pour Tourizm, rezilta sa forum i ekspekte anmenn nouvo fason fer pour amelyor defi ki lafors travayer i fer fas avek. Departman Lanvironnman, an partenarya avek Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP, in organiz en formasyon ki konsantre lo idantifye bann kalite salte danzere ki ganny prodwi dan bann lotel, ki mannyer zot ganny okipe e bann defi ek loportinite pour amelyor zesyon dan en fason soutenab. Sa latelye pe deroul anba GEF Islands Project, ki regroup bann eksper ek partener pour ranforsi kapasite nasyonal pour protez lanvironnman e zer salte kemikal dan en fason responsab. Se dan en latelye ki bann zofisye ki ansarz sekirite kot bann letablisman touristik in vin ansanm pour partaz defi ki zot fer fas avek e bann meyer pratik pour fer zot loperasyon dan en fason soutenab. Ti osi annan zofisye sorti Departman Tourizm e Lanvironnman parmi lezot. Sa latelye i anba proze Losean Endyen apele GEF Islands Project ki pe ganny enplimante Komor, Moris, Maldiv e isi Sesel, kot zot travay ansanm pour anpes bann materyo danzere antre dan bann pti leta zil ki pe devlope. I osi ed sa bann pei pour zer bann kemikal ek salte danzere dan en fason sen e Departman Lanvironnman, an partenarya avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in organiz en formasyon ki konsantre lo idantifye bann kalite salte danzere ki ganny prodwi dan bann lotel, ki mannyer zot ganny okipe, e bann defi ek loportinite pour amelyor zesyon dan en fason soutenab. Sa latelye pe deroul anba GEF Islands Project, ki regroup bann eksper ek partner pour ranforsi kapasite nasyonal pour protez lanvironnman e zer salte kemikal dan en fason responsab. Se dan en latelye ki bann zofisye ki ansarz sekirite kot bann letablisman touristik in vin ansanm pour partaz defi ki zot fer fas avek e bann meyer pratik pour fer zot loperasyon dan en fason soutenab. Ti osi annan zofisye sorti Departman Tourizm e Lanvironnman parmi lezot. Sa latelye i anba proze Losean Endyen apele GEF Islands Project ki pe ganny enplimante Komor, Moris, Maldiv e isi Sesel, kot zot travay ansanm pour anpes bann materyo danzere antre dan bann pti leta zil ki pe devlope. I osi ed sa bann pei pour zer bann kemikal ek salte danzere dan en fason sen e sof, ankouraz bann pratik resiklaz e pratik en lekonomi sirkiler pour protez dimoun ek lanvironnman. As we all know, Seychelles depend heavily on the tourism sector as a pillar for economic growth, employment, and national development. For this reason, the way we manage waste, including hazardous waste, is not simply an environmental question, but a matter of national importance as well. Your expertise and engagement are essential. In the long term, these efforts will contribute to national benefits by promoting more efficient use of resources while significantly reducing waste generation. I therefore know that the discussions will enable us to enhance compliance with our international conventions, strengthen our national systems, and build on the technical and institutional capacities needed within the tourism industry. But beyond this, today is about regional collaboration, recognizing that island states share similar challenges and can also benefit immensely from harmonized approaches. Spesyalis dan langazman sekter prive kot Business Mauritius, en lasosyasyon endepandan ki inifye lavwa kominote biznes Morisyen, Ralph Connery, i koz lo plan ki zot anvizaze fer avek sekter prive dan larezyon lo zesyon dirab salte danzere. Our key focus in this GEF Islands right now with the component is on the hotel sector, how they can adhere to sustainable practices, but the challenges they face and the unique challenges each island faces. So in my role, we're holding similar workshops. The first here is in Seychelles, the second is next week in Mauritius, and then the week after we're doing it in Maldives. And each have unique challenges, but there's some similarities where they can work and help each other. We're already planning a collaboration with Maldives, learning from the Sustainable Seychelles certification, which is really leading in this. So just from an initial discussion this morning, we've already formed that collaboration, and then further collaboration with the hotels, with our partner hotels in the other countries, as well throughout the region around hazardous waste management. Apre sa latelye, Business Mauritius pou kontinyen agrandi zot kolaborasyon pour devlop en stratezi rezyonal pour bann meyer pratik zer salte. 20 dimoun ti'n ganny transporte lopital Sesel ozordi granmaten pour swen medikal apre zot in ganny large. Sa ti an rezilta en lensidan ki'n arive Larivyer Anglez dan Zanmirant, kot en konser mizikal ti pe fer, kot dapre lapolis ti annan, in paret annan kek keksoz ki ti'n ganny tire dan ler ki'n afekte serten endividi. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver minwi, kontak avek seksyon CID santral atraver laliny 4 28 80 55 ou atraver bann platform lapolis lo rezo sosyal, ouswa laliny anonim 133. Tou lenformasyon ki pou resevwar pou ganny trete avek konfidansyalite. Group Labank Absa i kontinyen ogmant son zefor pour edik son bann kliyan lo bann frod e vol banker. Zot pe travay avek en eksper pour anmenn plis konesans lo lafason ki sa bann krim pe arive e meyer fason pour konbat sa. Ledikasyon lo bann frod ki kapab ariv kont son bann kliyan i reste parmi bann priyorite Labank Absa. Lo medya sosyal, dan nouvel tanzantan i serten bann fason ki zot fer sa. Touzour an liny avek son plan ledikasyon kliyan, sa labank pe travay avek en eksper pour anmenn plis konesans lo sa konsern isi Sesel. Antonios Christodoulou, eksper avek lakonpannyen Cyber Dexterity ki baze Cyprus, i dir ki dan mazorite bann ka, se laspe imen ki ganny eksplwate pour ganny detay pour konmans sa bann fraud. 88% of successful cyber breaches is through the human firewall, through manipulating or exploiting human behavior. And cyber criminals are looking for the path of least resistance into your ecosystem, into your organization, and they're finding that that's through people. How do we make sure that we improve one's cyber dexterity, is what we call it, the ability to participate in the digital economy with confidence and not being worried about whether they're going to be a victim or being tricked into doing something, but to give them the training, the awareness, start embedding this from school level upwards. You know, as we go into the digital economy, it's important that people realize what is that cyber hygiene we need to have in place to be able to participate with confidence and not be worrying about being a victim. Absa li menm i en gran labank ki dan en douzenn pei, plizoumwen dan sid e les Lafrik e Losean Endyen. Maubate Kekana, ki ansarz lofis pour sekirite lenformasyon biznes kot Absa, i dir ki bann latak atraver internet lo bann kliyan sa labank i kontinyen ogmante. E ki la, i annan sa progranm ledikasyon ki pe konmans isi Sesel. Cyber attacks are quite big, particularly, and it's not just for banking institutions, financial services as a whole. And it's important that us as bank and financial institutions, we train our customers because we sell trust ultimately, right? So our customers buy trust from us. So it is important that we then are having more of these conversations around cybersecurity. So we are spending the week here with the Absa Seychelles colleagues and as well as our customers to have deeper conversations around the risk and particularly for our customers to create awareness on how to be digitally safe. E laspe lo ki bann kliyan Seselwa sa labank pe ganny targete plis, i bann tranzaksyon atraver kart. The most active or the most attacked areas is usually relates to card transactions. It's usually related to fear. So we've seen an increase in terms of the WhatsApp calls and the WhatsApp communications coming through to our customers to try and get them to engage and to give away sort of personal banking information, which we encourage our customers never to do. Your bank will never ask you for any sort of PIN or any sort of security measures which are specific to yourself and uniquely identifiable to yourself. So we just plead with our customers. Usually it's a play on fear, it's a play on transactions on our customers, and that too good to be true factor, you know, offering, you know, making sort of certain offers which are way too good to be true from a banking perspective. So, you know, we encourage our customers to stay well clear of some of those advances and those approaches. Absa in organiz sa seyans ledikasyon lo fraud e vol banker pour plizyer sekter, enkli menm manm lapres, pour ede agrandi konesans lo sa size e rod fason pour konbat sa bann krim isi Sesel ansanm. Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose, ansanm avek son delegasyon, ti fer vizit kot bann sant kominoter lo Praslin, sa i Grand Anse Praslin, Baie Sainte Anne e osi La Digue. Minis Rose ti zwenn avek ladministrasyon distrik dan en diskisyon pour gete ki mannyer zot kapab travay ansanm pour fer lakominote mars pli byen, pour osi ekout bann konsern an zeneral ki zot partaz avek li e pour koz lo bann proze pour distrik. Vizit ti fer Vandredi kot in konmans lo Praslin e in al fini La Digue. Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose, i dir nou mannyer son tranzisyon in ete e ki i annan dan plan pour fasilit sa de zil pli byen. Pour mwan, en dimoun ki'n sorti isi La Digue, ki mon'n lo zil, mon war mon'n ganny ase leksperyans e bagaz petet ki mon pou kapab anmennen pour ed mwan dan sa portfolyo gouvernman lokal. E pour le moman, mon tranzisyon lo Mahé in enn ase konfortab. Mon'n ganny bokou sipor avek bann koleg dan departman. E mon vwar ki mon annan en tim ki vreman solid e teknik ki pou kapab ansanm pour nou diriz ver kote nou anvi ale. E pou ganny anonse pour dir nou pou annan en PS ki pou baze lo Praslin E nou ankor pe reflesir lo striktir, ki mannyer pou operate e ki servis i pou anmennen. Me selman, an zeneral, nou annan en lide ki nou anvi sa seksyon lo Praslin i deservi lakominote La Digue e vin sa lavwa pou fasilit keksoz en pti pe pli byen pou bann dimoun lo zil. E parey nou ti anonse o komansman bilten, pou komans selebrasyon lafet Nwel, lavil in ranpli avek dimoun pou vwar dekorasyon lalimyer ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in alimen dan bann landrwa dan zalantour Lorloz. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, i dir ki sa bann dekorasyon lalimyer i sa bann lalimyer ki zot ti sipoze gannyen lannen pase, me ki ti ariv an retar. Sa levennman in swiv avek bann float avek dekorasyon Nwel lo semen lavil, en aktivite ki mer lavil par enterim i fer tou le lannen. Round Table Sesel in organiz en dezennen pour bann rezidan lakour dimoun aze lo Mahé. Sa dezennen ti fer kot restoran Seafront ICCS. Sa i en linisyativ Round Table ki in organize ansanm avek Minister pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite. Sa dezennen i form parti progranm Regatta Kreolite 2025 ki dedye espesyalman pour lakour dimoun aze. Rezidan sa bann lakour in byen apresye sa zes. Sekreter prensipal kot Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Msye Mike Morel, i dir ki sa aktivite i tous direkteman bann dimoun aze. E organizater prensipal Regatta 2025, Andrew Palmy, i dir ki sa aktivite i annan pour bi ranforsi lanmitye ek soutyen pour nou bann granmoun. Sa lannen, larzan ki nou pe raise ek Regatta pe al anver bann lakaz bann dimoun aze. So nou'n dir, why not konmans sa proze avek en lunch ki nou'n seye pour envit mazorite bann homes, espesyalman lo Mahé. Sa i ganny diskite lo nou board Round Table dan nou komite. Tou le lannen nou swazir kote sa larzan nou gannyen from Regatta, from lotri Regatta, i ale. And sa i ganny deside kolektivman, e sa lannen in al pour lakaz bann dimoun aze. Letan nou swazir proze, espesyalman pour Regatta, akoz Regatta i en levennman ki, ou kapab dir, i enpakte preski tou dimoun lo Mahé. Tou dimoun i vini, swa pour detann, swa pour enjoy, ouswa pour partisip dan nou bann koz charitab. Letan nou swazir, nou sey tant pour swazir en proze ki sey impact mazorite dimoun lo Mahé. E sa lannen nou dir, why not target lakaz bann dimoun aze? And indirectly, sa pe improve zot lavi dan en fason ou en lot, e zot fanmir, e zot konfor osi. Premye diskisyon ler zot ti vin kot nou, so nou ti deza fer lapel ek zot, e pour sa lannen zot in reponn nou lapel pozitivman. E nou byen kontan akoz anmenmtan ki sa aktivite i ti nou bann dimoun aze dan bann home, i donn zot sa pti letan osi pour annan en pti dyalog avek bann ki en pe pli zenn oubyen bann ki sorti dan lot home, ek bann Round Table, bann dimoun Round Table osi. Konnen i annan en pti pe lesanz, ki mannyer keksoz i pase, tou sa. I bon pour zot osi, pa zis sa dezennen, osi pour annan sa kontak ek lezot dimoun. Nou toultan welcome bann partnership koumsa, diskisyon i toultan pe kontinyen. La ozordi nou remersye Round Table, me selman annan lezot partners osi ki vreman siport nou. Lakademi Kreol Sesel i pe konsider etabli en kategori pour bann debitan dan bann prosen edisyon konkour literer Antoine Abel. Direkter egzekitif sa antite, Flora Bendavid, ti dir sa pandan seremoni prezantasyon pri pour setyenm edisyon sa konkour ki ti fer yer apremidi kot restoran Seafront, kot batiman Sant Konferans Enternasyonal. Dan sa seremoni, ti annan prezantasyon pour bann ekriven ki'n partisip dan kategori tradisyon, teat, lapoezi ek zistwar kourt. Ruben Lespoir i sa partisipan ki'n ganny plis pri dan setyenm konkour literer Anton Abel, kot in partisip dan trwa kategori e ranport de premye pri, enn pour kategori zistwar kourt e lot pour kategori teat. In osi ranport trwazyenm pri pour lapoezi. Son travay ti parmi 17 maniskri ki'n enkli trwa pour tradiksyon, senk zistwar kourt, de pyes teat, en roman e sis pour lapoezi. Msye Lespoir i dir i premye fwa ki i fer en travay literer lo en pyes teat ki i dir baze lo lalkol e sitiasyon lavi toulezour lo bann laspe sosyal. Mon war pour dir teat i pli bon pour kapab konmsi fer pase sa bann mesaz. E mon teat i deroul dan bis, ti bann konversasyon ki pe deroule ant serten karakter dan bis ki pe koz bann keksoz, par egzanp, bann keksoz ki afekte zonm dan la, swisid, bann laspe sosyal, tousala mon'n anglob li dan sa teat. Apre, lo kote zistwar kourt, li baze lo, ankor, mon'n santre lo bann keksoz ki afekte zonm, me selman mon'n baz li lo en pe labi sibstans, ankor eroin en pe plis. Mon'n esey met li dan en konteks kot, dan bokou fwa, madanm i viktim. Mon'n vir sa coin, mon'n vir sa kalen, zonm ki viktim, kot sa madanm ki pe abiz sa zonm. Ankor, stil ekri, parey dan mon zistwar, i pa pour zanfan, i konpletman langaz adilt. Pour lapoezi, Msye Lespoir i dir i pa'n vreman fer nouvo travay, me i zis en koleksyon son bann poenm ki'n deza fer devan lodyans oparavan. Pour kategori lapoezi, se Annie Savel ki'n ranport premye pri, e lefet ki i pa ti prezan, se Dokter Penda Chopi ki ti kolekte sa pri lo son par. Pour kategori tradiksyon, sa premye pri ti al pour Michaela Labonte e ti ganny kolekte lo son par par Stéphane Frémino. Ler i ti donn en kontrandi lo travay ki son lekip ziri in fer pour swazir bann ganyan pour sa konkour, Annie Laurette ti dir ki zot in remarke ki bann partisipan in baz zot travay lo letan modern. Oparavan, bann louvraz ti fer bokou referans lo lepase, bann mers e laspe sosyal, fason viv, fason koze, etsetera. Sa ki'n resorti for dan sa edisyon, sa se ki laspe sosyal in ganny entegre avek mers konmela. E sa ti evidan dan tou kategori, kot nou vwar larealite kreol, e ler nou anvi apel li, nou, sa nouvo kreol Seselwa, i ganny entegre dan aktivite reel lavi toulezour, ganny penn dan en laktyalite, e sa, parey nou'n dir, dan en fason kaptivan e souvandfwa vivan e ase for. Laspe lepase i ganny melanze avek lavi de nos jours, e alor lekter i kapab fasilman retrouv li, oubyen serten sitiasyon i vwar li ladan fasilman. Madanm Laurette in osi koz lo serten defi lo kote gramer, lortograf e vokabiler dan travay bann partisipan, ki i dir i kapab ganny korize ler bann travay i ganny byen revize. I ti osi sizere ki bann partisipan i konsantre lo lezot laspe olye zis zistwar zanfan, e ki i annan plis partisipasyon lo kote kategori roman, ki sa lannen in annan zis en partisipan. E zisteman, pour ankouraz plis partisipasyon dan prosen edisyon sa konkour literer, Direkter Egzekitif Lakademi Kreol Sesel, Flora Ben David, i dir zot kapab konsider entrodwir lezot kategori pri. Mon krwar i en pwen ki nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab swa en pri spesyal pour bann dimoun ki amater, swa nou rekonnet en madanm ek en msye, swa nou donn en de pri adisyonnel. Bon, sa mon krwar nou a kapab mazin lo la pour nou kapab revwar ki bann ki pou antre pour oze al ekri pour premye fwa. Mon konnen i annan en ta laba ater ki kapab osi dan en konpetisyon, pa krwar, en? Me mon krwar lide pa mal. Nou bezwen ankouraz zot pour vini. Okour seremoni, ti annan osi prezantasyon dezyenm e trwazyenm pri pour bann diferan kategori. Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, pe envit manm piblik pour partisip dan son Audience Survey 2025. Bi prensipal sa survey pour ranmas lopinyon piblik lo SBC ek son bann konteni e pour donn en meyer apersi lo ki mannyer piblik i vwar performans ek livrezon manda SBC. Apartir demen, Lendi le 1 Desanm, manm piblik pou kapab akse sa survey atraver bann platform swivan: sit web SBC, paz Facebook SBC e SBC WhatsApp channel. I pou pran apepre 15 minit pour konplet sa survey e dernyen dat pour partisipe i Dimans le 14 Desanm 2025. Serten azan ki ou pou kapab idantifye par zot badge ki'n ekri lo la SBC Survey 2025 pou fer entervyou fas a fas avek manm piblik. Sa aktivite pou kouver Mahé, Praslin ek La Digue pandan sa prosen 2 semenn. SBC ti a kontan ki manm piblik i donn zot pwennvi e ankouraz tou dimoun pour profit sa loportinite pour gid li dan son zefor pour kontinyelman amelyore. Ozordi, Pragatha ti en lazournen pour lafanmir, me enn ki'n osi ranpli avek bann diferan spor. Dan ankor apepre en demi erdtan, sa dezyenm edisyon Regatta Praslin pou terminen. In enn ki'n ganny dekri konman en reisit malgre gro divan ek lapli yer swar ek bomaten. Ver 2 er apremidi, tou latant ti pe debout e laplipar vander ti pe vann zot bann prodwi. Menm si in annan gro divan yer swar ek gro lapli dan Baie Ste Anne, landrwa kot dezyenm edisyon Pragatha in ganny organize, manm organizater sa levennman i dir i satisfe avek sa dezyenm edisyon Regatta Praslin. Sa de zour, e la sa trwazyenm zour, sa Family Fun Day, nou ale vreman, vreman eksitan. An konparezon avek premye edisyon, eski ou satisfe avek lafason ki keksoz pe turn out? Toulede edisyon nou satisfe e nou ti leson dan premye e dezyenm i pli gro e nou vreman satisfe mannyer keksoz pe turn out. Mon felisit nou, mon tim ki nou pe travay avek e nou pe met tou bann keksoz anba kontrol e nou fer sir ki aktivite deroul byen. Ki mannyer ou'n zer sa sitiasyon lapli? Lapli in tonbe ozordi bomaten, pa'n afekte nou, me ti annan bann problenm kot delo in monte, nou bezwen debous bann landrwa pour fer delo desann letan sa lapli in tonbe bomaten. E osi annan bann latant ki'n kase, nou bezwen sanz latant, remet en lot, e ed zot pour zot kapab rearanz zot stall, pour zot kapab kontinyelman zot osi vann dan zot aktivite. In annan vander ki'n reisi organiz zot latant ase vit, me i annan ki'n konmans vann apre 3 er akoz lapli in mouy bokou zot bann keksoz. Letan nou'n arive, ti worse than dezord, ti katastrof. Actually, la anndan ti plen avek delo, delo pe ariv preski kot zenou. Tou nou bann bwat nou ti'n plas li ater, bwat lenz, en kantite in gat, koura dir in spoil akoz i labou avek. So, delo in antre anndan kot nou en kantite. Nou pe bezwen tire, tire, fer retourn lakaz, e sa bann ki reste nou pe sey salvage. Nou pe al fer sale from 10 rupees to 50 rupees. That's it. Everything from 10 rupees to 50 rupees. Akoz nou anvi fer fini. Nou anvi fer fini, nou'n perdi en ta letan pour nou aranze depi bomaten, letan pase, so pour nou sey catch up en pti pe lo kwa ki nou'n perdi depi bomaten. Sorti Mahé, mon kontan mon'n vin isi. Premye zour ti oke, li osi ti vreman byen. Konmsi nou'n have a good sales. Me selman sa lapli yer ki'n tonbe, in deranz en pti pe, me selman pa bokou. Akoz ti annan en pe divan, me selman nou'n kapab tenir nou stall byen. Selman i pa'n tro grav li, me selman i annan bann vwazen ki zot latant in kase. Ganyan bann diferan konpetisyon sportif ti ganny prezante avek zot pri. E dan dernyen lazournen Pragatha ki'n fer Marie-Jeanne Praslin, ozordi ti annan plizyer aktivite sportif lo progranm. Ti annan plizyer aktivite lo lanmer, tel ki tug of war dan kayak, ki bann konpetiter ti pe apresye bokou, akoz i en keksoz ki nouvo dan Pragatha. Ti osi annan bann zanfan ki ti pe aprann en pe ki mannyer i fer canoeing, e zot ti osi demontre sa ki zot in aprann dan en konpetisyon. Paryaz speedboat osi pa ti manke. Lo later ti annan basketball 3 kont 3 ki ti deroule, osi byen ki bann aktivite tradisyonnel parey tap kamarad ek zorye, plis koko parmi lezot. Pour Brigitte César, ki en manm lo komite Pragata, in dir ki zot satisfe avek bann levennman sports ki annan lo progranm sa lannen, menm si ti annan en mankman partisipasyon. Sa lannen nou annan bann aktivite ki ti annan plis ki lannen pase. E vi ki nou, menm si nou mank en pti pe partisipan, me selman tou nou bann aktivite, laplipar in ganny fer. Nou satisfe, nou zis selman, parey mon pe dir ou, partisipasyon. Me sa in lakoz nou ti annan de trwa bann sport par federasyon ki ti pe ganny fer o menm letan. So nou mank en pe sa bann partisipasyon bann lezot atlet. En pti pe bann sport ater, parey foutbol, basketbol, volleyball, ensidswit, ki mannyer ou war in deroule? Well, foutbol nou ti bezwen cancel akoz landrwa pa ti, lapli ti tonbe bomaten. Selman basketbol nou'n deroul normal. Bann zanfan in vreman apresye, vi ki parey i annan ki pa'n zanmen servi en kano, in ganny sans aprann ki mannyer i promenn en kano. E i annan bann konpetisyon parey tug of war dan kano ki nou pa'n zanmen eksperyans enn. Ti vreman enteresan, manman in vreman apresye. Zisteman, yer ti osi annan sa lakours Letour Praslin dan kayak, kot la nou ava fer ou rapel ki sete Trevor Lespoir ki ti fini venker. Apre sa lakours, organizater sa levennman, Msye Frédéric Ladouceur de Spéville, i dir ki in apresye ki mannyer konpetisyon in deroule e i dan plan pour fer en lot konpetisyon kayak, me pli gro ki sa enn ki la. Fantastik, nou satisfe dan tou departman, konpetiter, ti annan wit dimoun, sa wit dimoun in respekte, zot in turn up, avek sa diferans laz, pli zenn 17 an, pli vye 74 an, nou byen apresye. E nou bann safety boat, tou dimoun in vini, nou bann ofisyel ki'n la. Letan ki mon ti pe mazin li 5 erdtan pour premye partisipan, be zot in ariv 4 erdtan, savedir kondisyon letan ti bon enn, lekipman ki zot ti pe servi ti lo nivo. Ti a pli kontan avek plis partisipater, me selman deza sa wit i pou donn en avangou dan lefitir pour bann lezot dimoun. Premye en ti partisipasyon, sanmenm sa ki pou fer enn pli gro next time. Wi, pou annan en lot edisyon, nou pou servi sa lakours, nou pou fer pos montann, e mon byen, byen anvi ki next edition i pa zis vin en lakours lokal, akoz sa kantite, 22 mil notik, i konmans deza rantre dan bann mini maraton, bann maraton, bann standing ki bann lakoup pe ganny fer, bann lakours pe ganny fer enternasyonal, e kalite kayak ki nou pe servi, bann surf ski, bann nouvo model, e mon krwar direksyon se fer sa trwazyenm edisyon dan en laliny enternasyonal ki nou kapab ganny bann partisipasyon, bann dimoun ki vin Sesel. E finalman, dan foutbol, Saint Louis in gout selman son dezyenm viktwar dan Absa Premier League sa sezon. Yer, dan zot senkyenm rankont, zot ti fer viktwar 3 lo 1 lo sanpyon lekip Pralinwa Côte d'Or, ki'n osi gout son dezyenm defet. Sa viktwar pour Saint Louis in permet li mont egal lo pwen avek Côte d'Or. Saint Louis ek Côte d'Or ti'n desann pour vin aranz zot pozisyon lo klasman, e dan sa rankont yer lo Stad Linite, ti annan en gol boner dan sa match dan 8yenm minit, ler ki Imra i pase dan defans adverser, i santre pour Dean Mote ki ouver skor. 1-0 ti napa pli bon fason pour Saint Louis konmans sa match kont sanpyon sezon pase Côte d'Or. Sa lekip an ble ti apre reste meyer dan sa premye lanmwatye, me sa pa vedir ki bann Pralinwa pa ti ganny zot sans. Isi, ansyen zwer Saint Louis, Johan Gamatis, i rat son lese dan en bon pozisyon ki fer Côte d'Or ti'n rat en sans pour egalize. E Saint Louis ti forse fer sanzman dan premye lanmwatye pour anvoy Darrel Damour ranplas Nick Labiche. Prosen aksyon ki swiv dan 32yenm minit, lo free kick Safino pour Côte d'Or, boul ti tonm kot Gamatis, ki vwar son lese demi vole ganny sove par goalkeeper. Saint Louis ti reste danzere dan zonn ofansiv, kot lo corner Mote dan 34yenm minit, latet Darrel Damour i double skor pour fer ariv 2-0. Me Côte d'Or pa ti pou rann zarm, zot osi zot ti kontinyen anvoy tou dan latak, e la apre en zoli konbinezon pas, Malgas Mami i vwar son lese tap lo poto e al andeor. Toudmenm presyon Côte d'Or ti peye 2 minit avan half time, ler zwer Malgas MPP i vwar son zoli shot bat goalkeeper Harim Radegon pour premye fwa dan gol Saint Louis. Skor lafen premye 45 minit zwe ti 2-1 dan faver sa lekip an ble. Apre sa, dan dezyenm lanmwatye, Dan 64yenm minit zwe, Mote i donn quick pass desiziv Imra ki pa manke pour bat keeper Lesperance pour fer St Louis pran lavantaz de gol dan sa match avek skor ki ti'n ariv 3 gol lo 1. Côte d'Or ti ankor pe ganny loportinite lo sa free kick. Isi St Louis i sanse pour pa ganny penalize ler ki Tahiri i tap Elio avek koud dan kare. St Louis ti ale pour fer viktwar 3-1 lo Côte d'Or pour konn zot dezyenm viktwar dan senk rankont, tandis ki Côte d'Or apre senk match sa ti zot dezyenm defet. Toulede i lo 7 pwen dan sizyenm ek setyenm pozisyon lo klasman Absa Premier League. Côte d'Or i devan avek en pli bon diferans gol. Bon, nou performans depi konmansman i oke, me selman zis nou pa ti pe ganny nou rezilta. E mon krwar apre trwa game, sa 3 pwen i vreman enportan pour nou koste en pe avek bann tim. La nou pral focus lo sa game Vandredi avek Light Star. E vwala, nou'n ariv alafen nou bilten pour sa dernyen zour mwan Novanm. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bon konmansman lasemenn.